Chini hao Bangladeshi lokho lokho phai tongnai rok daiti gurtu kai push back ma khainai. Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. Rohingya go back. Rohingya go back. Tiprasa ayuk lokthung. 19 dopha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Amit Shah ji ayuk lokthung. Narendra Modi ji ayuk lokthung. Bangladeshi push back. Bangladeshi push back. Rohingya push back. Lokho lokho Bangladeshi phai tongwi rutugwi daiti ma karinai. Lokho lokho Bangladeshi phai tong phai tong daiti rutugwi ma karinai. Hei khe choba chole kha. Choba kotor chole kha. Chwng Tiprasa kebini kom tongwi na. Chwng kom tongwi na. Tiprasa ayuk lokthung. Lokho lokho Bangladeshi no rutuk kari daiti push back ma khainai. Lokho lokho Rohingya no rutuk kari daiti push back ma khainai. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Tripura hao Bangladeshi phai tongnai rokno jati jati khe arrest ma khlainai. Iya khe choba cholinai. Yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini thele hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Nini thele hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Naising naising haleni rokno tei bwswk nasing sina, tei bwswk nasing sina. Twi bai o hani kothoma. Hai khe choba choli kha. Hai khe choba choli kha. Illegal migrant no dati dati rutuk ma karinai. Karinai ma karinai. Tipra hao. Illegal migrant push back. Illegal migrant push back. Illegal migrant push back. Rohingya push back. Rohingya push back. Hai khe choba cholinai. Chini manthaino sawani bagwi chwng kebono kiriya. Chini manthaino sawani bagwi chwng. Ikona sigi sal panani nokhaya phang chaksai phaikha. Bumung swinai rokno, o hano hamjaknai rokno, naising tongo jora le tabukbo. Thwi bai o hani kothoma swinai rok buphuru achai sina, buphuru achai sina. Naising naising haleni rokno tei bwswk nasing sina, tei bwswk nasing sina. Thwi bai o hani kothoma swinai rok buphuru achai sina, buphuru achai sina, buphuru achai sina. Aboni bagwino tini puila Tripura Laibuma o kaisa non political organization ebong NGO no twiwi chwng tini oro rally khlaikha. Ang nije MLA Ranjit Debbarma Tipra Mothani wngwi mano, hai phano tini o rally o ang khoroksa sadharanto luku bai chongjak MLA hisabe se phaio, oro ang Tipra Mothani MLA identity tubui phaiya. Khe aboni bagwino tini chini je bibhinno somoyo rajnoitik flag no twi chwng andolon khaikha, movement khaikha, kintu Tripura ni laibuma o chwng nukha, tini no puila mwswk hajar hajar borok twi Agartala chohor no kwlwi riwi chwng tini rally khlai mankha. Tei tamni bagwi hinkhe khai lukurok naio, chini manthai segwi tongmano, Bangladeshi rok sek tongmano, borokni yakni chwng kiphilwi tubnani. Chini ha segwi tongmano, chini thinang kaham khlainani bagwi lukurok uansugo, chini thinang tamo wngnai o Bangladeshi rokni bagwi, borokno rwkhlainani bagwi, borokno tatari oroni tikhlai rohornani bagwi, obono sannani bagwi je rally, aboni bagwi Tiprasa rok tini oro aswk dol dol khe phailaikha ta. Sir, kwbangma Tripura hasteo tabuk bortoman 60 jona MLA tongo. 60 jona MLA ni bisingo khoroksa MLA phani nwng kulogo kwrwi, nwng khoroksa tamni bagwi aswk thwini bagwi aswk motom jakha? Obo tangwi borok phaiya, abo ta ang sai manglak. Tobe mo non political ebong non religious issue no twi se jeta khaio. Eke borok joito politically leadership borok uansukma bagwi phano borok oro phaiya wngkhana. Eke tobe Bubagrani oro chubachu tongo, Bubagra mebo Facebook live o rikha, tini joto phainani Council of Tiprasa hodani joto borom gwnang convener borok phaikha, tei kwbangma chini NGOs ni borok bo phaibaikha oro, oro wansa phaikha, oro thuruksa phaikha, Saha Alam phaikha, tini oro bono boktita rina tongma bo kisa lei sok paikha. Eke oboni bagwi oro tini chwng dormo ya, oro tini basa ya, oro chwng jati ya, chwng oro jottono illegal migrant, jara oboidho bhabe Bangladesh ni phainai, chini hano segwi tongnai, chini manthaino segwi tongnai, borokno dakti dakti naituk tikhlainani bagwi ebong kendriya sorkarni je nirdeshona tongmani, Minister of Home Affairs no hoite je nirdeshona tongmani, abo twi dakti dakti khai borokno naitugwi tikhlai borokno habo rohornani bagwino chwng tini state government no o dabino karjokori khaidi hinwi sanwino chwng tini rally khlai. Sir, Agartala doli lahar kwrwi rwui no lahar himboto khlaikha. Phunugwi rwkha, oro illegal migrant Bangladesh Rohingya rokno rwkhlaina bagwi lahar kwrwi phunugwi rwkha. Bwswk jora tei asabadi norokni o movement fulfilling wngwi ba sorkar nong kok khna hwnwi? Ang tini kok narwk phano sai rikha, kwbangma somoi kwbangma andolon khai olo usrui thangbaio borok, kharwi thango hinjago. Kintu tini lukuni bwskango no, nongni media ni bwskango sai rikha, Ranjit Debbarma o illegal migrant issue no twiwi kuno dino kharwi thanglak ebong obo usur glak, lukuno twino choba khlainai, obo ang srai srai kheno sakha. Agami dino norok nuknai, ang Delhi o 9 tarikh o thanai, ebong aro kwbangma borok bai ani malainani tongo, ebong chwng sudu lama o simi himya, raida twi, ain twi tamo khlaiman, aboni bagwi Supreme Court ni top level ni wngkok bai ang kok salaikha, ebong ang Delhi o thangwi malainai, ebong daktino obono twi yapri romnani bagwi chwng obono twi kok salainai.